Dicipta manusia dalam dunia supaya celaka. Ureuëng nyang meungon ngon Iblih, makhluk nyang meungon ngon Iblih, meusaboh hana geubri keumeunangan lé Allah. Hai eungkôt, eungkôt, eungkôt pula, eungkôt laôt, eungkôt krueng, eungkôt paya, kon paya. Na ureuëng peugah eungkôt hana lidah, nya. Nya, yuk. Pun na payah, pun nan tak drop eungkôt apa tak. Pun tak drop tak. Jeuet keudeh lam paya jih ataupun jeuet tajak keudeh u balée jih. Thon na peuriksa, kiban cit bah. Na buka-buka bah eungkôt, na lidah hai. Na bah? Hana lidah hai, poh hana tangieng. Uram itu, lidah lagée meuteumé manok na lidah hai. Iték na lidah hai. Ha, na walaupun tincu meunan, tapi nyan lidah hai. Eungkôt geupeugah hana lidah. Pakon sampai eungkôt hana lidah? Peue masalah lé binatang meutuwah nyan hana lidah, sedangkan makhluk laén mandum na lidah. Ticém na lidah, mandum na lidah. Artinya, makhluk nyang rayeuk-rayeuk nyan lidah jih deuh. Nyang bék tatanyong ma lidah, leubeh na lidah hai. Oh, nyan hai kupike lôn. Ha, hana tong u teuba. Mandum makhluk, mayoritas makhluk na lidah, trok bak eungkôt tan lidah. Pakon hana lidah eungkôt? Na sabab. Karena eungkôt ideungoe syuruhat Iblih watée ban teubiet dari syeuruga. Teutreh Iblih watée ban geuteubiet lam syeuruga, hana jituho jak. Galau, hana ngon. Begitu trok Iblih keunoe donya, sidroe itu. Karena seutreh hana jituho dong, iplueng Iblih geupeugah u laôt. Trok keudeh binéh pasi pép-pép. Eungkôt teungoh jak-jak binéh ié. Ikalon na jamé, mungkin watée nyan. Lagée watée nyan, hai bak masa Nabi Sulaiman binatang jih peugah haba walaupun ngon Nabi Sulaiman. He. Jadi eungkôt, idong eungkôt bak binéh nyan hana, han beungéh keu Iblih. Peue keuh hana jiteupeue jih nyan ka geukutok ataupun pakiban. Maka jih uroe nyoe meunoe, buet salah, tathée ngon han tathée, ata nyan salah. Eungkôt putra masalah jih. Teungoh langue-langue lam ié, trok Iblih ié pép-pép. Ya peugah Allah Taala hana bereh, Allah Taala curang. Boh peue pasai geujak sujud lôn keu Adam. Padahai awai na lôn ngon jih. Nyang keu idong, geutanyoe peue peugah binatang. Ha. Ideungoe. Na ka ngieng keu kiban Allah Taala ngon lôn, kiban lôn ngon nyan. Ha, nyan haba Iblih, Iblih ka ipeuleumah-peuleumah droe, ka nyang pép-pép na. Karena eungkôt ideungoe curhat Iblih, geukoh lidah lé Allah. Awai geupeugah eungkôt na lidah. Nyan geupeugah dalam kitab hikmah. Eungkôt awai na lidah, lagée makhluk laén. Tetapi karena dia mendengar, peue keuh na iseuôt sambot ngon Iblih, peue keuh na isambong haba Iblih. Tetapi ijih ka ideungoe Iblih meuupat. Desya Iblih dimeuupat, imbah keu eungkôt karena item deungoe. Gadôh lidah. Di uleue ibantu Iblih, gadôh gaki. Watée Iblih iwoe keudeh jak goda Nabi Adam, ngon uleue itamong. Uleue dasar na gaki geupeugah. Karena jih nyan berkongsi dengan syaitan, dengan Iblih untuk jak intat. Dalam syeuruga dikelabui malaikat, Iblih ipeugah, geupeugah ilôp dalam pruet uleue, trok lam syeuruga iteubiet. Sidik punya sidik, lheueh keujadian pajoh boh khuldi, Allah Taala benci kepada makhluk nyan. Geupeuteubiet jih keunoe donya. Geucabot gaki lé Allah. Makanya siapa pun yang bersekutu dengan syaitan tidak akan ada kemenangan. Geuthamlah geutanyoe ureuëng beriman. Tanyoe nyang beriman geutham lé Allah. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Jangan pernah sekali-kali kamu mengikuti jejak kaki syaitan. Jangan sekali-kali kamu menginjak jejak langkah syaitan. Nyang teuh jejak langkah syaitan, apapun nyang dari Iblih, han geubi ikot. Bahkan Iblih jih hana pernah menyerah sampai dengan kapan pun. cuco Nabi Adam akan diusaha sebanyak-banyaknya beusapat ngon jih dalam.